Hey, come. Sandra, how you doing? I dey fine o. Ah, babe, good afternoon. Good afternoon. Oh, good afternoon. Call. Hey, come. Working. Where una dey go now? Wetin happen here? Call. Una don greet her? We don greet her. We greet her now. Na our landlady be this o. E call ye. Yeah, na our new tenant be this one. What? New tenant. Yes, he. Iye, no vex. You know say as you travel since, you no dey around. I come see these two people one day when I stand for outside. They come dey pass, dey go up and down. I come like, ah, ah, how far? Wetin una dey look for? They come say na house to rent. You know say you put house to rent for outside. Now I come say, ah, me the house no just dey empty as you no dey. I come like, okay, fine. Na six six months Iye dey collect for house to rent o. Now they come say na 3 months they get. Ah, now I come say Iye no gree for 3 months o, lie lie. Now they come say, abeg, say they be student o. Say na he and the brother wey just dey there. Now I come say, okay, no problem. I go talk to Iye. Now they come take give me 30,000. Continue. As they give me the 30,000, no be the next day. Then NEPA just come house o. Okay. I just see them put ladder, they wan cut light. I no gree o. I no gree make they cut the light o. No be they come say we dey owe bill of 50K. Now I come say, ah, Iye go vex. Iye go vex if I leave them make they cut this light. I say, now from that money, that 30K, now I come just carry 10K, I come give them. Make them for not cut the light. Photo. Come comot. And when they come pack come, now they come notice say the toilet side, one pipe spoil. So now I come go find plumber. Okay. From that money, I come give plumber 15,000. Eh? Continue. So yeah, the money wey remain with me now na 5,000 naira. Chai! No be juju be that. Where the 5,000 now? Oh, yeah, I be wan make you relax. You know say you just come back now. I'll give you for go inside. Now 2,000 naira na dey with me here. Bring am come. Oh yeah, muna enter. Kai! Make dem enter where? Eh? Where dem dey enter? They go inside. We ask. I get business with you people. Do I know you? Me and you get business. Yeah, but na wetin I dey explain to you just now. I no know wetin you dey explain. Wahala be this one. You hear me now? The 2,000 naira I collect now inside the money. Na the one wey I wan take go write statement. So that I will put you behind bar. Na which kind of rubber? You go go safe. Our property dey inside o. Eh, which kind thing be all this one? Allow you enter where? The only place where you go enter now na prison. The prison yard that you are going, you will rot in jail. Rubbish, nonsense. See, you hear me? You no concern me o, na me you give my money o. Nonsense. Iye, na say he pay 10,000 for NEPA, 15,000 for Lakpawa, 21,000 for army barrack. Come and enter. Calm down for wetin? I never even stay 1 month for this house. Wahala don dey call like this. They no let me enter house. Which kind Oya, muna, muna, comot for there. Which kind? See, come give me my money. Come give me my money. Come give me my money. Which kind? I don see the kind thing before. Tenant will come and collect money, even spend am before landlord come. Did I use your sweat to build the house? I was the first landlady for all the full street, the whole Benin City. First landlady. You think it is a easy something? If it to say to build house easy, why did your mother not build? Continue. You need 10,000 for NEPA, 20,000 for NITEL. God punish your head. That person be nyama nyama. We must learn a lesson. Hey, how una dey nia? Thank you for watching that macaroni comedy. If you want to laugh more and live long, you want to share the blessing of the king, go and subscribe to our YouTube channel, Mass Crony Comedy TV. Make sure you hit the like button and notification bell. If you not do one like that in here, I go call my children come o. They go follow you.